I've been working day and night on this project because the expectation is so much. So you don't feel like you're watching a period film, you watch like the film is happening right now. The Bobby Deol is playing Aurangzeb role in this movie. Pawan Kalyan, his martial arts skills and his acting skills, his performance skills, they get to witness in this movie. हरिहरा वीर मल्लू। इस मूवी को आपने जब इसमें काम किया तो कितने बड़े चैलेंजेस थे? It's a very big challenging film. Hardly last 60 days I hardly slept. So I've been working day and night on this project because the expectation is so much and the workload is so much. A lot of special effects is there, shooting is there, a lot of layers has to be done. So it's a lot of huge work and technically sounded the most sounded film in India right now. मैंने इसका जब ट्रेलर देखा तो मैंने देखा कि बॉबी देओल की एक अलग छवि दिखाई दे रही है, ये इधर पवन कल्याण का एक बहुत बड़ा चेहरा इसमें दिखाई दे रहा है। तो दोनों के कॉम्बिनेशन को देखने के लिए बिल्कुल उत्साहित है पूरी जो जनता है। लेकिन ये जो हिस्टोरिकल मूवीज जब आप बनाते हैं तो कितने चैलेंजेस होते हैं कि आपको हिस्ट्री को भी ध्यान रखना है और आज के लोगों को वो अच्छा भी लगे? This movie, whatever happened right now last month, the incident in India, it will connect to the movie which we shot. It's happening in Mughal era, 16th century. So the sudden attack, the same sequence we have been shot in the movie. It's become a coincidence, and Pawan sir is fighting for the dharma in this project. So that will elevate the film. So you don't feel like you're watching a period film. You watch like the film is happening right now. So the setup is in the background of Mughal period, and Bobby Deol is playing Aurangzeb role in this movie. ऐसा क्यों हो रहा है कि आजकल हिस्टोरिकल मूवीज बहुत ज़्यादा बनी है? अभी केसरी वीर भी बनी है, छावा भी बनी है, इससे पहले भी काफ़ी सारी मूवीज़ बन चुकी हैं जो मुग़ल काल से रिलेटेड हैं, उस वक्त की पुरानी मूवीज़ हैं। और कुछ जो वॉरियर्स हमारे देश के रहे जिनके गुमनाम ज़्यादातर चेहरे रहे, लेकिन अब उनकी बातें हो रही हैं। तो इससे आपको क्या लगता है कि लोगों के ऊपर कितना इम्पैक्ट जाएगा और अपनी हिस्ट्री को वो कितना जान सकेंगे? It is not a overdue, and what you will be witnessing in this movie is entertainment. Okay. So it can be a period and historical and legend film of we taking the Mughal backdrop, but you will entertain from the short one. You'll be enjoying and you're fastening the seatbelt with action sequence and you'll be enjoying every moment of the film. And the adventure the movie is disclosing, you will love it. आपने एवरी मोमेंट की बात की, तो क्या ऐसा है कि कोई भी ऐसा फैक्ट है जिसके साथ आपने छेड़छाड़ नहीं किया, जैसी थी कहानी आपने वैसी की वैसी ही पर्दे पर दिखाई है? What do you mean to say? मीन्स हिस्टोरिकल फैक्ट्स के साथ कुछ ऐसा गलत नहीं हुआ है? Yes, of course, you can't touch historical facts and you can't tamper the history. So the facts has been there, and on the top of the facts, the sequence which have done some untold stories, which we try to show in the film. अगर मैं सही हूँ तो पवन कल्याण की शायद ये पहली पैन इंडिया मूवी होगी, तो आपको क्या लगता है कि पवन कल्याण की छवि और भी ज़्यादा बेहतर हो जाएगी इस मूवी के बाद पूरे इंडिया में? Yes, you get to see people in North India especially, they saw Pawan Kalyan sir as a leader now. So the real hero of Pawan Kalyan, his martial arts skills and his acting skills, his performance skills, they get to witness in this movie. Now it's a first pan-India film. So apart from Telugu, everybody will come to know how good is in acting. Thank you, sir. Thank you. Thank you.